Kün şerfiñiz hayırlı olsun, efirde Zaman, saatlerde 12:30. Bugün Qırım işğaliniñ 783 künü ketmekte. Studiyada sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. Qırımda tintüvge oğrağan 7 jurnalist arasında jurnalist ve bloger Zair Akadırov da bar edi. FSB taqiqatçıları kelgen vaqıt o Qırımdan tış edi. Buña baqmadan evinde tintüv keçirdiler. Soy-soplarına, advokatqa telefon açmağa çare bermegenler. Taqiqatçılar er vaqıt olğanı kibi şaatlıq etecek insanlarnı da ketirgenler. Zairniñ sözlerine köre, yasaq olğan bir şey tapmağanlar. Belli ki, tünevin yaqalanğan Den gazetasınıñ sabıq mühbiri Nikolay Semenağa yarımadanı terk etmege yasaq ettiler. Onı Krım Realii neşiri ile olğan munasebet ve sanki Rusiye birdemligini bozmağa çağırğanında qabaatlaylar. Обыск продолжался 3 часа. Силовиков интересовала составляющая в технических устройствах. Они считывали информацию, также интересовались различными бумагами и документами. Ничего не изъяли, мои родные подписали соответствующие бумаги и оставили, насколько понимаю, повестку на допрос в управление ФСБ. По какому делу, по какой статье и что стало причиной вообще обыска, мне до сих пор неизвестно. Сейчас адвокат занимается выяснением данного вопроса. Я намерен вернуться в Крым после того, как решу вопросы личного характера, а также проконсультируюсь с адвокатом, который выяснит причины произошедшего. Безусловно, это давление. Мне сейчас сложно судить, насколько серьезны данные обвинения и в чем конкретно подозревают указанных людей, поскольку я не видел материалов дела. Лишь напомню, что еще в январе меня задерживали возле суда, и из-за того, что я освещал дело 26 февраля, можно сказать, что это звенья одной цепи. Rusiye jurnalistler birleşmesi Qırım jurnalistlerine qarşı ötkerilgen basqını takbih ettiler. Birleşmeniñ yolbaşçısı Vsevolod Bogdanov bildirgenine köre, matbuat vastaları içün iç bir tsenzura kirsetilmemek kerek. Böyle kibi beyanat birleşmeniñ resmiy saifesinde derc etildi. Союз журналистов России выступает против цензуры, в какой бы форме она ни проводилась, будь то давление на журналистов или попытка закрыть ту или иную редакцию. В то же время всегда надо отличать цензуру от борьбы с преступлениями, в том числе с преступлениями, которые связаны с призывами к нарушению территориальной целостности России. Точку в таких делах должен ставить суд. Союз журналистов будет следить за развитием ситуации вокруг этого уголовного дела. Meclis reisi Refat Çubarov bildirgenine köre, Ukraina şimdi Qırımdaki jurnalistlerge ve asıl da insan aqları bozulğanına tesirli cevap berip olamay. Onıñ sözlerine köre, Ukraina sanktsiyalar vastasınen Qırımda insan aqları bozulğanına, bozulğanı sebebinden Rusiyeni zayıflatmaq kerek olğanını bildire. Всіх вже звинувачують в тому, що вони, мовляв, своєю діяльністю вони підривають територіальну цілісність Російської Федерації. Отже, країна-агресор, яка окупувала нашу землю, звинувачує наших громадян в тому, що, мовляв, ми зазіхаємо на територіальну цілісність Росії. Це просто край цинічності, але тільки від, знаєте, гніву ми тут мало що вирішимо. Маємо далі зі всіма працювати на те, щоб максимально послабити Росію, щоб змусити її сісти за стіл переговорів лише з одного питання: деокупація. İşğalci akimiyeti öz areketlerinen qırımtatarlarnı kütleviy şekilde yarımadanı terk etmege mecbur ete. Bunda Bütündünya Qırımtatar Kongressiniñ reis muavini Lenur İslâmov emin. Bu alda Qırım memuriy sıñırında tizilgen Noman Çelebicihan batalyon azaları vatandaşlarına yardım köstermek içün Qırımğa kire bileler. Мы понимаем, что давление сейчас, которое идет на крымских татар, оно с каждым днем усиливается. Мы понимаем, что это рано или поздно будет то, что, чтобы сделают так, чтобы крымские татары в массе своей покинули полуостров, и этот полуостров населили бы манкуртами, которые будут привозить со всей России. Естественно, мы отдаем себе отчет, что эта ситуация не может быть в таком гибридном состоянии, да, но рано или поздно качнется маятник. И поэтому, если это происходит, то для нас это является сигналом для вхождения в Крым. И в этот момент, естественно, мы отдаем себе отчет, что все те, кто зайдут в Крым освобождать и крымских татар, они все погибнут. Об этом имел в виду Мустафа Джемилев, чтобы русский оккупант знал. Для нас никаких других приказов не нужно будет, нам только достаточно будет приказа Мустафы Джемилева для того, чтобы зайти в Крым. Мы знаем, как зайти в Крым, и мы уже в Крыму, поэтому мы на определенные вещи готовы. Самое главное, чтобы они думали, когда. Они, они собираются вообще только для того, чтобы собирать, проливать крымско-татарскую кровь в Крыму. Пусть они сто раз подумают, потому что тут же будет обратная сторона этого процесса. И мы эту сторону процесса обеспечим. Надежда Савченко quru açlıqnı toqtattı. Böyle haber tünevin Ukraina prezidenti Petr Poroşenko mabus ile keçirgen telefon muzakeresinden soñ belli oldı. O tek quru açlıqnı toqtatıp suv içip başladı. Şimdi Ukrainada yaqalanğan 14 yılğa cezalanğan eki Rusiye GRU hadimini Savçenkoğa deñiştirüv meselesi çezile. Ukrain uçucısını ise Rusiyede 22 yılğa cezalandı. Onı Ukraina şarqında eki Rusiye jurnalisti ölüminde ve sanki Ukraina Rusiye sıñırını qanunsız keçkeninde qabaatlaylar. Ну, я настроен скептически пока, потому что мне кажется, что со стороны Путина это игра определенная. Он пытается выиграть время. Безусловно, Савченко отпустит. И переговоры, которые идут уже достаточно между Порошенко и Путиным, они дадут свой результат. Но там есть препятствия не только политического, но и процессуального толка. Приговор Ерофеева и Александрова вступает в силу через 30 дней. И только тогда Порошенко, как я понимаю, собирается помиловать Ерофеева и Александрова с расчетом, что Путин помилует Савченко, и это даст возможность их обменять. Но пока российская сторона публично не заявила о том, что у нее есть алгоритм, который они согласовали с Порошенко относительно Надежды Савченко. Российская сторона ни разу это публично не подтвердила. Ни сам Путин, ни его пресс-секретарь Песков, никто не сказали о том, что договоренность достигнута. Поэтому, с одной стороны, я поддерживаю усилия Петра Порошенко, который предпринимает их для того, чтобы освободить Савченко, но осознаю, что до этого еще очень много надо пройти. То есть речь идет не о неделях и не о днях об освобождении Савченко. Это займет, может быть, месяц, может быть, больше. Kiyevde Голодомор qurbanlarınıñ hatırasına tiklengen memorialda hatıra tedbirleri keçirildi. Açlıqtan vefat etkenlerni ve qırımtatar halqınıñ sürgünlik qurbanlarını añdılar. Merasim teşkilâtçıları bildirgenine köre em ukrainler em de qırımtatarlarnı Sovet ükümeti yoq etmege istegen. Ukrainlerni açlıqnen qırımtatarlarnı sürgünliknen. Yarımadadan 200 biñge yaqın qırımtatarnı vagonlarğa yüklep Orta Asiya ve Uralğa çıqardılar. Toplaşqanlar eminler şimdiki Rusiye akimiyeti de qırımtatarlarğa qarşı bu siyasetni devam ete. Qırım işğalden soñ yarımadanı biñlernen qırımtatarlar terk etmege mecbur oldı. Qırımtatar halq liderlerine ise yarımadanı ziyaret etmege yasaq ettiler. Zulumcı ükümet Donbassta keçken cenkke qol tutmağa devam ete. Tedbirge kelgenler merhumnıñ, merhumlarnıñ hatırasına çıraqlar yaqtılar. Вновь теряй по вагонам родных, Вновь считай, кто остался в живых. Я хочу обо всем узнать, Чтобы внукам твоим передать. Нас, крымских татар и украинцев, объединяет общего очень много. Одной из таких трагедий – это геноцид над нашими народами. Голодомор, который пережил украинский народ, и депортация, которую пережил крымско-татарский народ. Это страшные вещи. Не дай бог, чтобы повторилось такое когда-либо. Kiyevde Tamır halq adlı filmniñ taqdimnamesi olıp keçti. Onıñ rejissörı qırımtatar aktivisti Veldar Şukurciyev. Aytqanına köre esas maqsat qırımtatarlar etrafında olğan telâşnı açıqlamaqtır. Bunen beraber leyhada qırımtatar halqınıñ aqları bozulğanı aqqında tarif etile. Film üstünde «Голос Крыма» informatsion agentligi ve ekspertler çalıştı. Этот фильм, прежде всего, нужен нам, самим крымским татарам. Для чего? Для того, чтобы мы не должны молчать о нашей проблеме, мы не должны молчать о нашем стремлении получить крымско-татарскую национальную автономию. Мы должны говорить об этом. Те мифы, те легенды, которые строятся вокруг крымско-татарской автономии, они абсолютно беспочвенны. Главное наполнение этой автономной республики Крым. Главное это мирное существование при полном соблюдении прав коренного народа, крымских татар. Kiyevde qırımtatar caz muzıkantı Üsein Bekirovnıñ «Titarium» adlı kontserti ötkerilecek. Bu 10 yıllıq icadınıñ neticesidir. Bu yıllar devamında o onlarnen muzıka eserlerini yarattı. Amma albomğa tek 11 kirdi. Kontsert aprelniñ 25-inde keçirilecek. Şimdi ise azırlıq körüne. Bekirov bir sanada eñ istidatlı yırcılarnı toplamağa istey. Olar sırasında Jamala, Viktor Pavlik ve başqa sanatçılar olacaq. Этот концерт я посвящаю нашему народу. Люблю свой народ, я патриот. И я это делаю, доношу людям, говорю о нашей культуре. Она достойна, и она это достойно заслуживает. На протяжении многих лет принимала много разных музыкантов в участие. И я там не обременял, чтобы обязательно была там наша музыка. Ну, будет много моих там татарских как бы обработок, и в основном это будет наши народные там песни. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Sizlerge eyi künler tileyim. 15.30-ğa qadar sağlıqnen qalıñız. Körüşmek üzere. Hayırlı oluñız.